Bonzour Jean-Claude e bonzour Maurice Info. Mo remersie twa pou to pasians e letan pou vini a sa ti konferans de pres ki mo pe fer la. E dabor, mo bizin koumanse par dir ki nou isi, Marine de la Paix, se enn lespas de liberte ki ti finn kree par Henri Souchon, le per. E donk, se enn inspir mwa pou enn ti lespas sitwayin pou nou kapav diskit enn pe de tou. Donk, mo ena enn premie obzervasion. Mo premie obzervasion ki se ki nou dan enn lemond kot nou ena bann fe objektif. Si avan Covid, nou ti ena enn pe lespwar, me la nou tom, apre seki pe pase Pakistan, linondasion, diferan problem dan diferan kwin, nou a la port de irreversibilite de lekolozi. Mwa, mo pe dir ki nou bizin la, an se moman, pran enn viraz ekolozik, kar sa depan de nou lavenir, nou zil e lemond an antie, kar nou tou inpakte lor klima, le sanzman klimatik. Donk, nou pe osi koumanse par dir ki enn viraz ekolozik, li bizin fer san ki nou tous portmone bann dimoun le pli feb, bann dimoun ki oba de lesel. Donk, osi, nou bizin osi konpran ki nou pa pou kapav dir dimoun, enn sel kout, sanz tou so labitid, tir so loto, met la, koumans fer sa, koumans fer X, Y, Z. Petet ki nou premie pa ki nou bizin fer, se nou fer enn souveriete ekolozik. Souveriete ekolozik, li sinp, se kot nou kapav, kouma nou kapav, nou sey diminie nou sours karbonn, nou sey diminie enn tipe seki nou kapav fer. Si nou kapav, par exanp, nou dan loto, nou pe atann dan fil pou ranpli lesans, nou kapav tegn enn moter, bann limeb, mo pe gete dan lebenn, seki kapav diminie zot konsomasion elektrisite, se pa lapenn les tou sa bann limeb la alime aswar. Donk, ena boukou, boukou kiksoz ki nou kapav fer o non de souveriete ekolozik. Sa, se mo premie pwin. E deziem pwin, mo dir, bizin enn viraz ekolozik. Donk, bizin transversal dan tou seki nou fer. E zisteman, pou vinn a sa, mo lir dan zournal, il y a pas très longtemps, ena enn regulation ki pe vini pou rant an viger le 1er oktob lor polision sonor. Donk, zot amann regulation ki dat enn serten letan, control of noise e standard of noise. Donk, control of noise, zot amenn enn lamann. Si enn dimoun, li fer enn tapaz, li fer enn bri, et cetera, li pou ena enn lamann de 10 000 roupi. Mo pena nanye kont sa, me par kont, seki vinn apre, mo ena enn pe rezervasion ki lor la. Se ki deziem dimoun, si li gagn enn lamann 10 000 roupi, si sou 21 zour li pa peye, eben, lamann la vinn 30 000 roupi, trwa fwa. E dan sa regulation la, li pa koz residiv. Mwa, mo get enn ti regulation la, mo vini regulation franse, ki dir ki si ena enn residiv odela, dan enn dele de 45 zour, a se moman la, lamann la double. Isi, zot pa pe sanksionn tapaz sonor kan zot triple lamann la, zot pe sanksionn ki dimoun la pa'nn pey ale. Donk sa, se kiksoz de diferan. Si nou met li, li pa proporsionel. Nou pa kapav dir dimoun koumsa, si li pa'nn pey enn lamann de 10 000 roupi, sou 21 zour, letan ki li met an aksion, li konpran, li avoy enn let, et cetera, ou dir li koumsa, lamann la vinn 30 000 roupi. Deza, 10 000 roupi, mwa, mo dir, li ase boukou pou bann ti portmone. Donk, wi, bizin viraz ekolozik, wi, nou bizin sanksionn sa, me li bizin fer dan serten proporsionalite, dan serten zistis sosial. Mo vinn mintnan lor Standard of Noise Regulation la, kot li pe dir ki zot elarzi sa definision la, ki li inklir bann bri domestik, bann bri ki bann dimoun pe fer zwe lamizik, et cetera, lor laplaz, et cetera, sa bann zistwar la. Mo toutafe dakor ar sa, me bizin fer sa dan enn fason ki akonpagne, fo pa ki li tro drastik. Fo pa kapav dir dimoun enn kout koumsa, be, zordi, ba, non, lamann 10 000 roupi. Bizin fer enn pe ledikasion, bizin amenn sa progresivman. Me mo pa dakor avek sa definision bri la, parski kan nou get bien, l'OMS inn fek tir enn direktiv lor nwizans sonor, lor so inpak lor lasante. Li pe dir ki dan sa regulation la, zot pa'nn amann sa bout la, ki zot pe dir si ena aswar, setadir 6 er, 21 er a 6 er dimatin, 50 desibel. Bon, mo panse bizin rekile, ena 40 desibel, parski 50 desibel, li deza pou inpakte lor lasante nou bann sitwayin. Donk, sa se mo bann rezervasion par rapor a sa regulation la. Mo osi lir, e mo remersie Maurice Info pou donn nou bann vre info, parski an se moman, avek sa bann kote enn tipe mediatik, enn tipe bann sansasion e tou sa bann zistwar la, nou pe perdi inpe se kwa le vre info, parski la nou pa gagn bann info ditou, hein. Nou pe balade avek li, sa ena enn met video, et cetera. Bon, voilà. Donk, si nou get bien, ena enn regulation ki sorti lor laeropor. La osi, si ou pa pey lamann la, ou ena enn lintere, to lintere ki rant toutswit. E to lintere la, li pli for ki to lintere ki si ou pran pre banker. La osi, nou ena bann rezervasion. E nou pou vinn lor dernie ki rezervasion ki nou ena lor regulation ki pe vini e ki ase diskite e ki malerezman, mo bann kamarad ti bizin vini zordi pou koz sa, mo panse zot gagn bann anpesman o nivo travay. Se sa soz la, sa lalwa la lor Taxi Fund, Welfare Fund. Taxi Welfare Fund, li poz diferan problem. Ou pe demann bann taximan, a enn moman kot nou fek sorti dan Covid, kot variol sinz, monkeypox, inn rant dan La Réunion, savedir inn rant dan Losean Indien. Donk, nou bizin prepar nou ki, oka ou. Donk, kot nou pe ena lager an Ikrenn, nou pe gagn post-Covid, kot nou pe gagn tou kalite problem pouvwar dasa, ou pe dir dimoun koumsa donn 360 roupi par mwa, la, mintnan, mo trouv li enn tipe dekale, e pa tou sofer taxi pou kapav, parski bann sofer taxi, zot osi, zot sorti dan enn peryod kriz, kot zot pa travay, kot zot bizin pey lasirans loto, kot, bon, zot gagn diferan fre. 363 roupi, mo trouv sa enn tipe deplase, zot ti kapav amenn sa dan 2 an. 360 roupi, 63 roupi, si li pli, savedir, par an, li pou fer ale nou arondi li a 4000 roupi, dan 10 an, li fer 40 000 roupi, e ou pe dir dimoun la koumsa, me li bizin atann 10 an pou li kapav gagn enn fineray adekwat. Se enn bann obzektif sa fund la. E donk, mwa, mo pe panse ki bizin enn partnership Leta e taximan. Savedir tou bizin met lame, met enn kontribision pou fer sa. Larzan ena, mo pa pe dir, mo ti anvi dir kouma boukou dimoun pe dir an se moman dan lemond, taxe bann ris, taxe bann super profi. Mo panse ki nou lekonomi pe enn recovery. Mo lir dan zournal morisien yer ki ena enn impressive recovery dan tourism. Donk, petet ki nou kapav pa bizin al, soz, met bann tax pou les bann antreprener, soz, me mo panse enn ti tax petet a konsidere. Me mo panse ki ena bann zafer ki kapav fer o nivo means tested. Nou kapav fer enn means tested pou bann taxi, sertin bizin dispanse, et cetera. Me mwa osi, mo vwayaz avek bann taximan, e dapre lanket ki mo'nn fer, dapre bann informasion bann taximan inn dir mwa, zot pa anvi forse rant dan enn fund. E donk, mo krwar nou ena lartik 13 de Konstitision, liberte de et un membre d'un trade union ou un membre d'une association. Mo panse ki sa lalwa la, li mal fe, parski a okenn moman li mansione explisitman si li pe respekte sa provizion la. Aster, petet inplisitman, sa ve dir ki zot respekte li, parski mo lir seksion 12, kot zot dir, if you are registered as a member, and if you don't pay your entrance fee, and you don't pay your membership fee, your taxi license won't be renewed. Mem sa, mo trouv sa enn tipe harsh, parski enn sanksion, li bizin sanksionn seki li bizin sanksionn. Enn sanksion pou dir dimoun li pa pou gagn so permi taxi, se parski li'nn fer kiksoz ki pa korek o nivo so driving ou o nivo so loto, ena bann fitness, et cetera. Me ki ou al kol enn zafer ki pa neseser, ou pe divert enn tipe seki ti bizin fer avek sa zafer la. Donk, tou sa bann regulation la, tou sa bann act la, mo pa pe zwe mo parano, me mo ena linpresion indirekteman, se bann ti tax ki pe mete pou ekilibre bidze, biensir, me mo panse ki si ou pe demann dimoun o ba de lesel, ser lasintir, be, anwo bizin montre lexanp, ser lasintir, o nivo depans gouvernmantal, o nivo tou bann osi, mo kouma mo dir, ki pa enn move kiksoz si ou koumans takse bann siper profi ou bann dimoun ki profit de lakriz Covid, zot anrisi zot. Mo panse sa pa pou enn inzistis pou fer sa. Donk, vwala seki enn tipe bann problem mo ti anvi aborde e bann zafer ki mo ti anvi met bann rezervasion serye. E donk, me osi, dan pwin pli zeneral, nou ti ena enn Moris ase korek avan Covid. Pa ti mal, lekonomi pa ti tro mal, lape sosial pa ti tro mal, bann relasion interkominoter pa ti tro mal. E op, nou gagn Covid, e apre Covid, pei la pe koumans devise dan tou sans. Nou pe koumans ena enn rasism latan dan bann kominote. Nou ena ki regard sur les réseaux sociaux, me se pa enn lexanp, me bon, ou realize, ou koumans tou pei la pe devise dan tou direksion, ki parlman li osi pe rant dan enn sistem skandal, bann parti politik pe koumans tou kalite permitasion o nivo lapersonn, me zot pe adres bann problem ki konsern pei, kouma pou relans pei, kouma pou relans bann sekter ki an difikilte, bann sekter ki, kouma nou dir, sunset industries. Nou pe ena enn program ki zot pou fer pou pouvwar dasa, ki zot pou fer pou lavi ser, ki zot pou fer pou bann prodwi alimanter, ki tax zot pou tire, kouma zot pou organiz aprovizionman delwil, dile, nou realize ki nou pa pe kapav tro cope avek sa nouvo dile la. Donk, ena bann problem vreman tre inportan. E seki nou pe realize, seki bann politisien, ke se swa de lopozision, ke se swa gouvernmantal, zot pe pans zot prop, mo pou dir, zot prop, kisannla pou ranplas kisannla, kisannla pou reste, kisannla pou ale. Mo panse se pa moman pou sa. Mo panse ki enn de zot fonksion prinsipal, se ti bizin vini avek enn vre repons a bann problem ki arive. E nou tou kone ena enn irzans klimatik, kouma mo souligne o debi de mo konversasion. E mo osi signale ki ena enn irzans sosial. E donk, ena diferan problem e ki nou pa kapav osi fer seki pe fer, pe sorti tout sort de regulation e pe met tou kalite tax indirek ladan ki napa lieu d'être e ki pe takse bann dimoun o ba de lesel, alor ki pena okenn tax lao lesel, pena okenn aksion, je dirais, solider, kot ena dimoun pe dir, be, les nou diminie nou lapey, les nou diminie nou konsomasion karbiran, et cetera. Les nou redwir train de vie gouvernmantal, train de vie bann institision, les nou redwir. Nou get bien seki finn arive kot sanzman an Angleter, kot larenn, Prince Charles, li pran le relais. E enn de premie zafer ki Prince Charles, li pe koumans redwir lefektif de Sa Mazeste. Donk, nou pena nanye, nou silent de tou sa, e sa vreman etonn mwa, e mo fer enn lapel ki, bon, be, li ler pou nou resezi nou, dakor, nou travers dan Covid, nou travers tou sa la, me resezi nou e tire bann leson de Covid, les nou al de lavan. Mwa, mo pe donn enn lexanp tre sinp. An se moman, nou ena enn zafer ki apel teletravay. Dan bann lezot ziridiksion, lezot pei dan lemond, zot fini baskil la. Ena boukou dimoun ki vinn an vakans e an mem tan, kapav travay. Donk, ena boukou bann Franse ki al an Tayland, et cetera. E nou, nou pa pe fer nanye pou atir sa nouvo lemond la. Se bann touris ki pe vini pou res enn tipe enn long sezour e ki pou fer zot teletravay, zot travay de Moris anver zot pei, et cetera, dan lezot zafer ki zot ena pou fer. Donk, nou ena ase lespas coworking, bann lotel pa, kouma dir, kontant zot de donn manze, bwar e soley. Donk, tou sa bizin met an pratik. E la, resaman, enn kamarad inn fer mwa sa sizestion la. Nou tou kone dan lemarse internasional, nou pey an dolar. E nou tou kone ki gouvernman Joe Biden, li pran bann sanksion sever kont Larisi. E nou tou kone ki Larisi, li pe anvi kre enn mone alternatif a dolar. E sa mone alternatif a dolar la, kouma nou kone, tou bann lezot mone indexe a dolar, epi bon, enn konpansasion ki dirize, ki fer a se nivo la. Nou napa nou ki ena sa posibilite la pou sertin group, bann lezot lamone, Lasinn, et cetera, yuan, pou fer tou sa bann lezot larzan, bann lezot mone la, fer enn index ki pou enn index enn mone nimerik, pou nou kapav fer bann lesanz, et cetera. Parski mwa, zot kone, lager Ikrenn, li kapav dire, e donk nou pe perdi enpe boukou lor la. Kifer mo pe dir sa? Parski ena enn kouran de panse ki dir, etan done ki Moris ena bann experyans dan labank, sa bann labank konpansasion la, nou kapav ki fer ki Moris profit de sa, setadir ki enn interfas ant yuan e bann mone bann pei afrikin. Sa se mo premie pwin. Mo deziem pwin osi ki mo aprann, se ki l'ONU, par rapor a plizier disfonksionnman ki arive o nivo Covid, et cetera, pran enn desizion pou tou dimoun bizin New York, e kan ou kone ou pa kapav New York kan ti ena Covid, et cetera. La osi, ena enn demann internasional ki dir ki les nou ouver bann espes lantenn avek pouvwar desizioner dan diferan plas dan lemond. La osi, mo panse Moris ena enn rol a zwe, parski li enn pei ase demokratikman korek e ase stab. Mo panse la osi, li ena enn kart a zwe. E pou tou bann dimoun ki pe dir mwa, me ou kone arive, ena lager, ou kone ki arive, ena Covid, ena lekonomi, ena tou sa. Wi, me tou kiksoz ou bizin get li sou enn sertin ang. Tou sa bann kriz la, li kapav bann kriz ki pe inpakte nou, me li osi enn oportinite pou nou kapav pozisionn nou, nou kapav trouv bann sours de lekonomi, et cetera. Donk, vwala enn tipe seki mo ena dir, e mo pou termine pou dir ki bann gouvernan, bann depite, bann misie lopozision, tou sa, zot bizin koumans met zot latet o travay, parski mo pe gete a La Réunion, zot fini pran bon bann dispozision, zot pe fini met an aksion enn sekirite alimanter, enn self-sufficient. Isi, mo ena linpresion ki ena enn vre kan, ki ena enn vre lorganizasion e ki ena enn vre volonte de tou sa bann dirizan la pou met lame a lapat e pou koumans atak bann problem ki pou vini, parski, kouma mo finn dir, monkeypox, sinz variol, li la, nou pa konn so lanpler, nou pa kone. Donk, nou bizin konpran ki bann sok pou ena, nou pa dan enn period avan Covid, kot Moris, lemond ti enn tipe pli stab, ti ena bann sok, me bann sok regilie, finansie, et cetera. Donk, vwala enn tipe kifer mo pe lans Lespas Sitwayin, pou ki li enn forum, pou li enn plas kot nou kapav diskit de tou, kot nou kapav vini, fer bann propozision, e, kouma mo pe dir, pa enn lopozision extra-parlimanter ou parlimanter, se pa ki zafer, me se enn lopozision dakonpagnman, pa enn lopozision ki pou met baton dan lerou, met tou lezour, dir, flas seki pa pe marse, pe met skandal, pe tou sa. Mo trouve li ena so rezon det, mo pa dir, hein. Sakenn fer seki li anvi fer, nou lib. Me nou, etan done ki nou pe dir, pena sa lespas la, nou pe kre sa Lespas Sitwayin la, pou fer enn travay de konstriksion, enn travay de lakonpagnman, kot bizin akonpagn gouvernman, nou pou akonpagne, kot bizin akonpagn tel ONG, nou pou akonpagne, kot bizin akonpagn tel fors de lopozision, nou pou akonpagne. E evidaman, nou bann travayer sosial, evidaman, bann ONG, e nou, nou pou la osi, a nou nivo, avek nou lexperyans, avek bann dimoun ki pou rezwenn nou biento, nou pou enn fors de propozision. Mo espere mo pa tro long, e sinon, a se stad, si ena kestion, An fin de kont, ki ete sa Lespas Sitwayin la? Parski mo trouv enpe dan lopozision, pa dan lopozision, avek gouvernman, pa avek gouvernman, li enpe flou la. Non, me li tre kler, se enn lopozision dakonpagnman. Pa enn lopozision frontal, enn lopozision ki opoze, enn lopozision ki kritik tou, me li pa propoz enn solision. Nou, nou pe dir, ok, kouma nou fek dir lor avek gouvernman, ena sertenn zafer ki nou pa dakor avek sa bann regulation ki pe vini la, e nou pe emet bann rezervasion, nou pe dir bizin reget sa de pli pre, e kot ena nou pe dir, be bizin fer li otreman, nou pe dir, e nou osi amenn bann propozision o nivo teletravay dan lotel, et cetera. Enn ti pa, e parski la se enn introdiksion. Lespas Sitwayin, li la pou fer lopozision, bien sir, se enn travay lopozision, de flashe seki ne va pa, me sirtou seki inportan, se de remont, vinn avek, par exanp, nou pran lexanp polision loder. Pena okenn regulation. Nou pe dir, bizin met enn regulation, takle sa problem, polision loder. Se enn grav problem, parski ena dimoun soufer lasante avek sa, mo pa personn enn nouvote ladan. Me nou nek ena pou get bann direktiv, bann sitiasion ki emet par OMS, hein, nou pa bizin, kouma dir, kouma pe dir kiksoz. Donk, ena bann problem ki existe, ki nou bizin vinn de lavan. Donk, nou la pou enn fors de propozision. Kot bizin, mwa, avoka par profesion, e mo osi ziris, kot mo kapav amenn bann proze de lwa, mo pou fer li. Kot mo kapav amenn bann proze de regilasion, mo pou fer li. Mo pou enn fors de propozision, kot mo bizin dir ki sa, mo pa dakor. Parski mo pa pe dir parski mwa, mo pa dakor avek Welfare Fund, parski mwa, mo deside mo pa dakor sa, mo pe fer lopozision, tou seki vini, mo pe dir non. Mo pa pe dir sa, mwa. Mo pe dir, mo gagn bann remonte, bann sofer taxi, ki emet sertenn rezervasion. Mo ena linpresion ki sa akt la, li pa'nn fer avek enn vre konsertasion avek tou bann dimoun ki konserne, parski ena tou kalite kategori sofer taxi dan Moris, ena sofer taxi lotel, ena sofer taxi laplas, ena sofer taxi ki zis akonpagn bann dimoun pou al zot malad, pou al dispanser, sofer taxi ki travay zis avek bann biro. Yer swar, mo ti avek enn sofer taxi ki pe dir mwa, me kan li pe pran so bann pasaze, li pe al kit biro, e li pa retourne, li dormi enn tipe dan so loto, li atann 4 er tan, 5 er tan, kan mem la fini, li retourne, parski sa, li enn gro lobi, se pa bliye, li ankor vivan. Donk, nou pe dir bann remonte de terin. Donk, se pou sa ki nou dir sa, lespas sitwayin, parski li pa pou zis lespas kot nou pe fer politik pou politik, e la, nou osi kapav koz enn tipe tou bann problem sosiete, bann ONG, zot okipe par zot, seki zot ena a fer, donk nou la. Se sa ki enn zafer inpe ase ouver. Donk, ou ti partisip osi a bann eleksion a Lil de La Réunion, pandan sa, mo ti panse ou pou fer politik, parski ou ti dan plizier aksion politik dan Moris, ou ti mem kandida dan nimero 20, si mo rapel exakteman. La ou revini, ou pe fer enn lespas inpe fourtou-fourtou, an atandan ke. Me ki ou pe atann? Ah, an atandan ke. Mo pa pe atann parski mo pe oblize mont sa, parski sa lespas la pa existe an se moman. Si nou get bien lapolitik aktiel, domine par lapersonn. Ki sannla pou al avek kisannla, kisannla pou fer lalians avek kisannla, se enn deba depi la dernie eleksion, se enn deba de personn. Se pa enn, nou pena enn lopozision ki pe fer, pe vini lor enn program, enn deba dide. Nou pena sa. Donk, se larezon nou pe kree lespas sitwayin. Parski sa bann zafer la manke. Mwa, mo poz kandida La Réunion, me mo pa'nn al ziska bout, me sete enn kandidatir ki mo ti mete pou kapav diskit sertenn problem ki mwa, antan ki ziris, mo ti kapav amenn, mo kapav amenn mo pwennvi. E enn de bann zafer ki an ze an se moman, ki ena boukou diskision, se le statut départemental de La Réunion. Mo permet fer enn ti digresion pou explike. Se le statut départemental de La Réunion. La Réunion, so departman, li enn exsepsion dan tou bann lezot pei de l'outre-mer, setadir Guadeloupe, Martinique. Kot zot, zot dir, be, bizin enn posibilite d'adaptasion bann lalwa ki sorti depi pouvwar santral, nasional, ki li vinn lokal, se enn pouvwar d'adaptasion lokal, savedir nou fer bann lalwa pei. Donk, seki mwa, mo pe diskit, mo pe deroule la, nou pe dir, me bizin kapav fer sa La Renion osi, parski sa sistem ki dir ki enn lalwa ki sorti laba, nasional, vinn lokal, san okenn adaptasion, li kre bann inzistis, li kre boukou problem. Malerezman, misie Virapoullé, li pe anvi defann sa kout ke kout, parski lamannman la port so nom, li pe les li perdi dan lemosion, li pa pe gete, me si zordi nou la, se parski sa stati la pa fonksione e bizin met an soz. Mo ti osi donn enn koudme mo bann kamarad di parti France Insoumise, Mélenchon. E kouma to kone, laba ti fer linion de la gauche, enn sel kandida. E donk, mo retir mo kandidatir pou ki ena le kandidatir de misie Frédéric Maillot ki eli kom depite de sa sirkonskripsion nimero 6 kot nou ti pou ale la. E kouma nou tou kone, bann problem la, li interlig, hein. Seki pase dan La Renion, se enn ti lil. Nou enn ti lil, nou ena problem lekonomi desel, nou ena boukou bann mem problem. Donk, li pa enn vin konba de konbat dan sa bann zafer. Mwa, mo dir twa, ena enn proze laba ki zot fini bien avanse, sifizans alimanter. Ou pa'nn komant lefe ki lesans pa'nn bese dan Moris. La Renion, nou kone, bann, inn fer boukou de manifestasion, inn tir isi, zot inn gagn enn sort de sibsid familial, plis la inn bese ankor, alor ki Moris, nou manke ki diesel, le minis di Komers par interim, inn anpes diesel monte. Donk, kouma ou trouv inpe lasitiasion ki lot kote, a La Renion, sa pe bese, isi Moris, nou ankor touzour lor enn pri 74 roupi lesans e 54 roupi, 55 diesel. Wi, parski isi, pena okenn volonte politik, mo vinn lor la, pena okenn volonte politik lor karbiran, pena okenn volonte politik lor le panie menazer, hein. Mo dir, wi, dimoun kouma Marine Le Pen pe dir, bizin tir tou TVA lor panie menazer, hein. Isi, pena enn vre politik de pouvwar dasa. Mo kapav dir ou ki yer, tou Franse gagn 100 ero lor zot kont pou ed zot dan pouvwar dasa. Se enn som modik, me omwin le zes la. Isi, zero. Non, ena CSG, 1000 roupi par mwa. 1000 roupi par mwa, me pena tou sitwayin gagn ti 100 roupi pou li al fer so kours, hein, 100 ero. Mo panse ki nou ti kapav fer sa osi. Ou kone, misie Macron, li enn zoli zafer, misie lonorab Premie Minis Pravind Jugnauth fer lamem. Kwa ki nou kout, nou pa kapav les dimoun dan dife koumsa. Avek sa bann problem pouvwar dasa la, avek sa bann problem ki zot pa pe kapav, parski nou kapav riske sertenn kategori lapopilasion gagn malnitrision. Nou pa kapav touzour al get Caritas e tou sa. Nou pa kapav toultan viv koumsa o zour le zour. Donk, nou bizin enn akonpagnman. La, premie zafer, mo remersie ou pou sa kestion la, bizin enn akonpagnman lor la. Bizin plafonn pri lesans. Parski sa, pri lesans, diesel, tou bizin plafone, parski ena li La Renion, ena chek karbiran, kouma mo ti pe dir. Nou pa bizin fer chek karbiran pou tou dimoun, nou kapav fer limit tester, ok? Donk, sa gouvernman la, kouma mo dir, li fer enn mezir sosial, ki ou pa kapav fer, me kapav fer limit tester. Hein, sertenn barem, sertenn dimoun gagn sertenn eleman, gagn sertenn led. E trwaziem vole, mo pe dir, me bizin akonpagn dimoun pou ki nou redwir nou konsomasion, nou sanz nou fason fer o nivo ekolozik. Nou pa pou kapav dir dimoun, tou dimoun aste loto elektrik, nou pa pou kapav dir tou dimoun fer tel, tel zafer, fer tel, tel zafer, sanz zot mod de vi dan kou, parski sa ena enn kou finansie. Donk la osi, bizin ena lakonpagnman, bizin ena bann bonis. E se pou sa ki mo'nn ekrir dan Lespas Sitwayin, parski nou pena deba lor la. Deba, li santre, eski enn video li legal, li pa legal, nou ena linpresion nou pe fer lazistis, le prose sur la place publique. Les le zidisier fer so prose, respekte sa, les sa lespas mediatik la, ki nou kapav okip e nou koz bann vre problem ki konsern nou sosiete. Zordi, si ou ouver zournal morisien, pou montre ou pena nanye ki pe koz nou problem o kotidien, hein. Donk, mem ou bizin vinn la, ou bizin vinn pey lesans, ou vini, et cetera. Sa ena enn kou. Donk, ena sertenn, petet, zournalis pa pou kapav kouver tou aktialite, parski zot osi, zot bizin enn sertenn kontrol de seki zot pe fer, hein, parski Tousala, e nou bizin pran kont, nou bizin pran kont ki, par exanp, bann sofer taxi, kouma mo dir, zot ena enn rol sosial. Se pa tou sofer taxi ki milioner ou viv bien. Boukou sofer taxi, zot pe roul zot loto, zot al pran bann zanfan. Ou kone, enn sofer taxi morisien, li, kan li pran madam, li pran zanfan, li abit li divan so laport. E si, yer mem mo ti dan enn taxi dan lesid, be, bann tifi la sorti travay aswar, bann garson, zenn fi, zenn fi, be, pe al kit zot devan so laport. E pourtan, aswar, li pe dir ki ler, 7 er edmi, pena bis. Donk, ena metro, ena tousala, me tousala, ok, nou pa ena seki nou apel dan Moris sifizaman minibis. Nou ena bann gro bis ki vini, mwa, mo res Coromandel, mo rant andan kot mwa laba, pena minibis. Kouma eski posib sa? Ou pe dir mwa koumsa, lekolozi. Mwa, mo dakor pran tigit lekolozi. Mo dakor koumans inpe. Mo dakor pou roul enn tigit lor velo. Me ou, ki ou pe fer pou ki ou kapav, setadir, inove o nivo mobilite dous, e an plis ekolozik, enn bis 50 plas, ou pou fer li al tourn dan Plaisance, pa kot sa. Il y a pas de lieu, parski pena sa demann la. Yer, 7 er edmi, ou ferm tou bis, parski pena demann pou 50 bis. Me si ou ti fer enn sistem mobilite, ou ti fer enn sistem kot ena bann minibis, ena, CMT inn fer de trwa minibis, mo bizin dir, me bizin al pli lwin ladan. Bizin ena sa sistem ki nou dir mobilite, nou re-reflesi nou fason ki nou bouze. Dakor? Donk, li inportan sa, parski sa vinn enn sitiasion pou lekolozi. Lasinn pe fer loto elektrik pou 3400 ero. E ki nou pe atann pou nou baskil dan loto elektrik? Les nou etidie li, les nou get bann mwayin, ena bis ki mars an bioetanol, lezot fason, me nou la, nou pe atann. Apre Covid, tou pei dan lemond inn koumans pran labonn direksion. La Reunion ki ti pe koumans perdi li, ti pa malbar kont sesi, kont sela, sesi, kont sela, sesi, kont sela, li pe perdi so letan. Li an aksion, li pe met so bann program mobilite dous. La, li pe met so bann program, self-sufficient, li pe relans so lekonomi, li pe donn chek karbiran, li pe donn dimoun pou soz, li pe fer so travay. E kouma mo pe redir li ankor enn fwa, Emmanuel Macron, li dir, quoi qu'il en coûte, nou bizin fer. Me isi, nou kapav dir, quoi qu'il en coûte, nou bizin fer li, parski lakriz an Ikrenn pou perdire. E mo osi soulign enn problem ki, avek sa problem ki larzan, setadir larzan ki nou trade, dolar, li pe vinn enn problem parski sertin pei pe ban de itiliz dolar. Donk, seki fer ki, be, pri pou pran lasanser parski boukou bann matier premier, boukou bann zafer inportan sorti Likrenn e sorti Larisi, ou pa kontan, pa kontan. E lalwa di marse la, la demann e lof. Donk, vwala enn tipe mo bi avek le lansman de Lespas Sitwayin. Vwala. Kestion kourt, repons kourt. Wi. Eski Charles III kapav sanz ladann konsernan Chagos, ki enn dosie ki ou ti abitie koze defwa? Mo panse ki li ena enn lot mindset, hein, li ase modern, e mo panse ki li paret enn dimoun ki pe anvi aport enn sanzman, san bouskil so bann prerogativ konstitisionel, kouma li dir, o nivo de so pei. E mo panse ki wi, pou ena enn bonn inisiativ a tante. Vwala, donk, vwala, mo remersi zot pou zot bann kestion. Mo remersi Maurice Info pou so prezans se matin, so pasians e so letan. E mo dir enn gran mersi a tou bann dimoun ki pe ekout mwa. E mo donn zot prosin randevou kot nou pou devlop bann tem la, enn apre lot. Azordi, kouma Misie Jean-Claude inn dir, se enpe fourtou e enpe konfi.